Nyob zoo na, hnub no kuv tuaj kav kiab ntawm ua lub kiab Txheej Xwm no. Lub kiab no nws yog lub kiab Hmoob xwb na, lub kiab Hmoob os. Hmoob qheb lub kiab ntawm no, lub me kiab xwb, coj peb mus ncig xauj lub kiab ntawm no na. Lub kiab no nws yog kiab Hmoob, puav leej yog Hmoob muag lag luam xwb na. Kuv coj peb los saib ncig, sawv daws los koom nrog kuv saib peb lub kiab ntawm no na, yog lub kiab Hmoob xwb. Ntawm no yog lub zos Txheej Xwm no na. Puav leej Hmoob muag neeb zaub ne, muag tshuaj txhua yam xwb. Puav leej yog peb haiv Hmoob nkaus xwb os, tsis muaj mab txua rau muag li na. Muag teeb tej, muag teeb phooj tej, muag teeb muag neeb zaub tej na. Muag paj ntaub tej, muag xuv tej, muag puas tag puas yam zoo nkauj kawg na. Leej twg xav yuav no los ho tuaj rau hauv lub kiab no na. Muag thab tab, muag ntaub ua tab tej, muag puas tag puas yam li na.